Ini C27 tahun 2020. Kilometer baru 20.000 Om ya. Nah, ini ada gejala apa ini namanya? Kompresor ya. Kompresornya ngorok. Nah, mereknya Sanden. Ini yang bermasalah. Nah, ini diganti baru. Nah, sama ini sama Mas Sutris ini. Nah, ini auto motor. Bisa ganti di sini. Waduh ya ngeplok ya, cuman beda di stikernya ini aja. Tipenya sama nih, PXC16. Ini juga sama PXC16. Sanden, sama-sama sandennya. Oke Om, semoga awet Om ya. Awet.